Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semua. Kita jumpa lagi. Jadi sahabat semua, Malaysia dibangun berdasarkan integrasi sehingga mereka membolehkan ya orang-orang atau etnis yang bukan Melayu atau yang bukan tempatan tetapi merupakan warga negara Malaysia menggunakan segala sesuatu yang merupakan asal mereka, termasuk persoalan masalah penggunaan bahasa mereka perbolehkan. Namun yang menarik adalah ketika itu bersinggungan dengan Indonesia, ya, seolah ada yang mengganjal ya di orang-orang Malaysia sehingga mereka selalu mempertajam dan mempersoalkan itu. Salah satunya adalah bahasa Sabah yang dikatakan mirip dengan bahasa Indonesia mendapatkan semacam hal-hal atau perlakuan yang tidak menyenangkan, padahal Sabah merupakan bagian dari Malaysia ya. Mereka selalu seolah mendiskreditkan ya orang Sabah dikarenakan bahasa mereka yang dikatakan mirip dengan bahasa Indonesia. Dan ini menimbulkan protes dari para anggota parlemen Malaysia yang berasal dari Sabah. Nah, seperti apa kira-kira? Sama-sama kita saksikan videonya berikut ini. Melayu ni asalnya mana? Tak, ni tanah Melayu ke tak? Tak, Melayu ni asal mana? Sekarang ni tanah Melayu ke tak? Melayu asal mana? Guys, ada lagi orang capkan bahasa Sabah ni sama dengan bahasa Indonesia dan dorang tak boleh kasih beza. Okey, tak apa guys. Sebelum kamu salah faham, biar Angkol kasih explain sama kamu. So guys, macam kamu sudah maklumkan, bahasa Melayu baku merupakan satu bahasa standard, bahasa yang digunakan sebagai bahasa perantara di Malaysia ini. Tapi kenapa bahasa Sabah tidak sama dengan bahasa Melayu baku? Actually dia memang sama, tetapi mengikut suku kaum, mengikut orang kata daerah dan juga tempat masing-masing. Memang dia punya slang dan juga orang kata dia punya logat akan berubah. Ada pak saya mau cakap begini sebab pak saya mau kasih paham sama kamu orang. Ini kalau macam gini pakat nih, pakat begini memang pakat dusun sudah deh. Mai toko brats. Oh ini pikir ilmu brats. Ada masalah. Iya, jadi bahasa Sabah itu banyak macamnya ya. Hanya saja mungkin ya di Sabah itu ya secara umum ya dikarenakan mereka punya dialek dan logat yang berbeda ya. Mungkin di dalam keseharian ya mereka sering menggunakan bahasa yang katakanlah mempermudah komunikasi mereka ya, dan itu mirip-mirip dengan bahasa Indonesia. Inilah yang mungkin membuat orang Malaysia merasa berbeda dengan orang Sabah ya, yang merupakan juga bagian dari Malaysia Timur ya, yang satu pulau dengan Kalimantan ya. Sehingga ada semacam pengaruh dari bahasa Indonesia sehingga di dalam berkomunikasi antar banyak suku mungkin di Sabah itu ya mereka cenderung ya lebih mirip dengan bahasa Indonesia. Dan inilah yang mungkin menjadi sesuatu yang berbeda dengan Malaysia ya, kebanyakan ya yang banyak E-nya di dalam berkomunikasi itu. Namun demikian tentu Sabah merupakan bagian dari Malaysia dan mereka pun Sabah merupakan bagian dari Malaysia ya. Salah kau brats. Tidak ada nama bilik kau sana brats. Kasih bilik 2, baci juga. Ngai lu se. Nambal jadi se. Alaman niasin se, belum gaji se. Jadi kamu paham sudah sekarang kan? Lawak-lawak kami di sini Sabah ini Aish. Banyak berkesian Kita sebagai rakyat Malaysia terkenal dan kita sendiri berbangga dengan adab dan budaya kita yang senantiasa mengingati dan tidak melupakan asal usul kita. Maka asal usul bagaimana negara Malaysia terbentuk melalui Perjanjian Malaysia juga perlu difahami oleh setiap rakyat Malaysia. Datuk Yang di-Pertua, saya ingin berkongsi pengalaman peribadi yang menunjukkan salah faham sesetengah rakyat Malaysia terhadap orang Sabah. Baru-baru ini dalam menghadiri sidang parlimen kita pada hari ini, pada sidang ini, semasa tiba di KLIA, saya menaiki Grab untuk pergi ke hotel. Naik Grab ya. Mungkin pemandu kenderaan tersebut mendengar perbualan di antara saya dengan isteri saya. Percakapan ya. Dan pemandu tersebut memandang saya dan bertanya, kamu orang Indonesia ya? Ini sih bukan kali pertama, terus terang. Saya disalah anggap sebagai orang Indonesia. Rakan-rakan saya dari Sabah juga mengalami perkara yang sama. Tetapi apa yang mengecewakan saya adalah kekeliruan sebenar pemandu itu apabila saya menjawab bahwa saya
berasal dari Sabah. Soalan seterusnya adalah, pertama kali datang Malaysia, saya menjelaskan bahawa saya berasal dari sebahagian Malaysia dan sangat mengecewakan untuk menyedari bahawa walaupun kita telah menjadi sebahagian negara ini lebih daripada 60 tahun, masih ada banyak, ramai lagi yang salah faham mengenai orang Sabah dan Sarawak. Seperti contoh, kita mendengar apabila suatu penjelasan dibuat dan diakhiri dengan ayat seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak. Saya ambil contoh, bukankah janggal bunyinya kalau saya mengatakan seluruh negara termasuk Selangor, Kedah dan Perlis. Itulah pengalaman-pengalaman yang dilalui oleh rakyat Sabah dan Sarawak. Iya, jadi ternyata banyak juga orang Malaysia ya yang tidak mengetahui bahwa di Sabah dan Sarawak itu ternyata mereka lebih dipengaruhi oleh bahasa Indonesia di dalam berkomunikasi sehari-hari. Sehingga ketika sampai di Kuala Lumpur ya, atau di bagian-bagian wilayah Malaysia yang lain ya, mereka cenderung seolah-olah menganggap orang Sabah dan Sarawak itu adalah orang Indonesia ya. Padahal asli ya mereka merupakan bagian ya wilayah timur dari Malaysia ya. Bahwa selama ini kadang-kadang dalam Facebook pun orang Sabah dihina, bah. Dia bilang kamu tinggal atas popola, kamu ini orang yang ketinggalan macam-macam. Walaupun berbagai penghinaan diterima, kami terima dengan baik. Kami tahu kelemahan kami, kekurangan kami selama ini di dalam negara ini. Kalaulah sekiranya semua hasil minyak kami yang peroleh, minyak kami boleh dapat lebih daripada 60 bilion setahun. Daripada 300-400 barrel minyak dalam setong dalam satu hari, kita akan punya uang berbilion-bilion untuk negeri Sabah. Tapi kenapa kita mundur? Karena hasil kita diangkut ke tempat lain. Jadi sebab itu bersikap adillah kepada negeri Sabah, para rakyat negeri Sabah. Dan sebab itu kita minta supaya pertimbangan yang lebih adil kepada Sabah dan Sarawak. Supaya kami juga dapat berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan rakan-rakan di Semenanjung. Saya sudah katakan perkara ini daripada 2018 dan saya minta supaya Kerajaan Persekutuan, siapapun parti, siapapun pemimpin harus tunaikan apa yang telah dipersetujui. 2018 saya katakan 100 tahun daripada sekarang pun Sabah, Sarawak tidak akan dapat kejar kemajuan negeri Semenanjung. Memang Sarawak dan Sabah tidak dapat dikategorikan sebagai negeri seperti negeri-negeri lain di Tanah Melayu. Tanah Melayu ataupun Semenanjung Malaysia, penubuhannya adalah berlainan. Ia disatukan di bawah apa yang kita panggil Federation of Malaya Agreement 1957. Kita ditubuhkan, Malaysia ditubuhkan dalam 1963 Malaysian Agreement, dan pada masa itu Federation of Malaya sudah ditubuhkan. We cannot be part of the smaller state. How can you put Perlis and Sarawak on the same level? Sebab itulah apabila ditandatangani Perjanjian Malaysia dalam tahun 1963, penanda tangan satu representatif daripada Semenanjung, satu representatif daripada Sabah, satu representatif daripada Sarawak dan Singapura juga. Tapi Singapura mereka keluar selepas itu. Berbeda. Representatif daripada Semenanjung bukannya mewakili tiap-tiap negeri. There is only one representative to wakil satu federasi, Federation of the Unfederated and the Federated Malay States. Sebab itulah apa yang patut dilakukan adalah
cantuman ataupun this coalition of states. Sabah and Sarawak cannot be treated as just another state like states in Malaya. Memang saya amat bersetuju kita patut dipanggil dengan nama yang lain. Wilayah adalah is a good term. Tapi walau bagaimanapun federal government satu hari nanti terpaksalah atur sedikit perlembagaan Malaysia itu. Sekarang kita lagi ada di University Malaya sama siapa? Sama Haikal. Jurusan apa? Science with Education, tapi majornya biologi. Biologi. Oke, udah berapa tahun kuliah di sini? Baru setahun. Kok logatnya kayak bukan orang Malaysia? Bukan orang Malaysia? Sebab saya dari Sabah, so basically ada Semenanjung Malaysia dengan Sabah Sarawak Borneo. Berarti sebenarnya kamu bisa logat Indonesia dong? Iya, sebab di sini logat Sabah itu selalu dikelirukan dengan logat Indonesia. Oke. Faktor apa yang bikin kamu dikira orang Indonesia? Faktor yang pertama ya bahasa, bahasa, logat percakapan. Ya, itu bukan kayak orang Malaysia sih, dia bilang ya nggak tahu. Lo kok tanya saya? This is how Sabahan speak. Hari itu bahasa PKL punya jam gila betul. Lepas tu saya mau request Grab pun tiada yang mau mengambil. Mau pakai taksi lah, gila mahal betul. Jadi nak apalah saya jalan kaki sejak. And this is how Semenanjung people thought we speak. Gila banget aku kemarin ke KL itu macet parah coy. Aku itu kayak request Grab tapi nggak ada yang mau ambil, taksinya mahal banget. Jadi ya udah nggak apa-apa lah, jalan kaki aja. Hai, saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Kenapa kau ni? Kenapa bah kau ni? Saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Baiknya kau. Jubur bah kau ni. Hai, saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Kau dah ambil ke barang di kedai? Sudah kau ambil tu anu di kedai. Hai, saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Apa-apa je lah kau. Tera-tera bah kau ni. Hai, saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Kau ni suka je buat orang marah kan? Kau ni suka saya buat orang kimpanas. Saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Kau ada sembunyi sesuatu dari aku. Awas kau bertapuk-tapuk kau di sana. Saya orang Sabah. Orang Sabah tak cakap macam ni. Dia sajalah tu. Logat Indonesia. Dia tu memang betul suka tambirang orang ni. Aku panggil kau satu kali pecah kepala kau. Kepala kau ni. Sana kau, sana ranau. Apa kau? Kau buat apa kau di sini? Kau berambus lah kau, sudah habis. Kami orang Sabah, kami tidak cakap, jangan begitu dong. Aku enggak bisa datang karena enggak cukup ongkos. Ya beda ya, kalau dong itu kan memang dia dari Betawi ya, dan itu sudah menjadi bahasa gaul ya. Tetapi dalam kosakata sehari-hari ya mungkin memang banyak mirip dengan Indonesia. Kalau dong memang ya berbeda karena itu merupakan serapan bahasa gaul ya dari bahasa Betawi ya. Kami bilang, jangan begitu bah, saya tidak dapat datang sebab tidak cukup duit. Kami orang Sabah, kami tidak cakap, apa kau buat itu? Tidak bagus buat begitu. Kami orang Sabah, kami bilang, apa kau buat itu? Tidak bagus bah itu buat begitu. Logatnya memang Indonesia ya. Kami tidak cakap. Itu bah rumah kau? Cantik kan bah rumah itu? Kami bilang, bah, itu kah rumah kau? Cantik bah kan? Nak pergi mana bang? Saya mau pergi ke Lae bang. Di Piepot. Boleh aja. Saya juga bisa ngomong bahasa Indo dikit. Bang bukan. Bahasa mana? Disangka orang Indonesia. Iya bang, emang pertama kali ke Malaysia ya? Di sini datang karena hal kerja apa libur? Bang, saya orang Sabah. Duduk di KK. Istri saya orang KL, jadi saya langsung melawat, paham nggak? Bang, saya cakap KL pun saya pandai bang. Tahunnya pakai rupiah kah bang? Menteri Indonesia masih Jokowi ya bang? Bang. Bingung abangnya. Apa yang meras? Iya demikian sahabat semua, itulah beberapa cuplikan video di mana orang Sabah yang merupakan wilayah timur dari kerajaan Malaysia, tapi ketika mereka ke Kuala Lumpur atau ke kota-kota lain yang
ada di Malaysia dianggap malah sebagai orang Indonesia ya, dikarenakan cara berbahasa mereka ya, logat dan dialek mereka lebih dianggap berafiliasi dengan bahasa Indonesia. Dan ini sering menimbulkan perdebatan ya, seolah-olah orang Malaysia yang ada di Malaysia itu ya, seperti dikatakan anggota parlemen Malaysia asal Sabah tadi, seolah-olah orang Malaysia atau warga Malaysia tidak paham, tidak tahu bahwa orang Sabah dan Sarawak itu memang lebih ada kemiripan bahasanya dengan bahasa Indonesia. Demikian sahabat semua video reaction kita kali ini, ketemu lagi di video reaction berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.